Komið sæl, ég heiti Hersir Sigurgeirsson og dósent í fjármálum við Viðskiptafræðideild Háskólans. Ég ætla að fara yfir kynningu á meistaranámi í fjármálum við deildina. Svona hef ég þetta. Ég ætla að fara mjög stuttlega fyrst yfir viðfangsefni námsins, svo nokkuð ítarlega yfir samsetningu, svo yfir inntökuskilyrðin og stuttlega hvaða tækifæri ætti að bjóðast nemendum að námi loknu. Þetta eru svona breiðu viðfangsefni námsins. Markmið með náminu er að nemendur hafi tileinkað sér djúpa þekkingu og færni á breiðum grundvelli fjármála. Þeir hafi forsendur til að takast á við öll verkefni á sviði fjármála, hvort sem er á sviði fjármálafyrirtækja, banka eða fjármálamarkaða. Og námið skiptist í skyldunámskeið og valnámskeið og skyldunámskeiðin spanna mjög breitt svið fjármála og svo fjölbreytt valnámskeið þar sem hægt er að velja frekari námskeið í fjármálum eða hagfræði, reikningshaldi eða viðskiptafræði almennt og jafnvel eitthvað víðar. Svona er samsetning námsins. Við erum með 2 námslínur í fjármálum. Annars vegar það sem við köllum MS í fjármálum fyrirtækja og hefðbundin MS gráða. Það eru 120 einingar alls og þar af erum við með 30 einingar í 4 skyldunámskeiðum og svo 60 einingar í valnámskeiðum sem eru þá á bilinu 8 til 10 námskeið. Og þau skiptast í bundið val og frjálst val eins og ég seti þetta. En stóra skiptingin er 30 í skyldu og 60 í val. Og þessu námi lýkur svo með 30 eininga lokaritgerð eins og hefðbundið MS námi. Svo erum við með aðra línu sem við köllum MFIN í fjármálum og hana settum við upp í samstarfi við hagfræðideildina. Og stóri munurinn á þessum 2 línum er að í MFIN er ekki lokaritgerð. Þetta nám MFIN er 90 einingar og það er meiri skyldunámskeið þar, 60 einingar, 8 námskeið og 30 einingar í 4 til 5 valnámskeiðum. Nánar samsetninguna, svona er MS í fjármálum fyrirtækja sett upp. Skyldunámskeiðin eru það efst. Þetta eru 4 námskeið. Það virðast vera 6, en það er svona val milli nokkurra skyldunámskeiða. Og svo skiptist það í bundið val og frjálst val og svo MS-ritgerð. MFIN í fjármálum, skipulagið þar er svona. Þar eru 8 skyldunámskeið og það eru 4 úr viðskiptafræðideild og 4 úr hagfræðideild. Þetta er í samstarfi við hagfræðideildina og nemendur geta innritast hvort sem er í viðskiptafræðideild eða hagfræðideild. Og 30 einingar í fjölbreyttum valnámskeiðum. Nú að inntökuskilyrðum aðeins meira samsetningu námsins. Við höfum náið samstarfi við aðra námsleiðir í viðskiptafræðideild valnámskeið og við hagfræðideildina. Og ég seti þarna nokkuð dæmi valnámskeið. 4 efstu í viðskiptafræði eða fjármálum. Svo eru valnámskeið úr námi í reikningsskilum og endurskoðun og í hagfræði. Þá er það inntökuskilyrði. Inntökuskilyrði í báðar námslínur eru BS eða BA-próf með fyrstu einkunn. Og í MS í fjármálum fyrirtækja er almenna skilyrði BS-próf í fjármálum. Og þeir sem hafa BS-próf í fjármálum með fyrstu einkunn fá inngöngu. En það er líka möguleiki fyrir þá sem hafa lokið öðru BS eða BA-prófi og hafa þá annaðhvort lokið tilteknum námskeiðum á BS-stigi í fjármálum eða hafa lokið prófi í verðbréfaviðskiptum.
Svo er það fyrir MFIN í fjármálum, það er eins, fyrsta einkunn. BS eða BA-próf með fyrstu einkunn og aðeins rýmir á þar þeir sem hafa lokið BS-próf í fjármálum, hagfræði, verkfræði, stærðfræði, eðlisfræði eða skyldum greinum með fyrstu einkunn, þeir komast inn. Og þeir sem hafa lokið BS eða BA-próf í öðrum greinum, þeir þurfa að hafa einnig lokið próf í verðbréfaviðskiptum. Og svo örstutt tækifæri námi loknu. Það er markmið með báðum námsleiðum að búa nemendur undir sérhæfð störf í fjármálum og nemendur fara að vinna víða í fjármálafyrirtækjum eins og bönkum og sparisjóðum, verðbréfafyrirtækjum, tryggingafélögum eða lífeyrissjóðum eða í fjármálastjórnun fyrirtækja, fjármálaráðgjöf eða markaðsviðskipti og svo framvegis. Fyrir frekari upplýsingar þá er hægt að hafa samband annaðhvort við umsjónarmann námsleiðarinnar sem er Úlf Viðar Níelsson. Ég er hér í hans fjarveru, hann er fastur í Kaupmannahöfn en hann tekur við fyrirspurnum. Og svo er líka hægt að hafa samband við nemendaþjónustu sviðsins. Takk fyrir.